Mami. Eh, sia tu? Ono, Mi. Wah, ang iyo. Apo lai? Amak ado pitih dah doh. Mami ko bantuak nan ka mintak pitih taruih se awak dah. Iyo, apo diang lai? Babini. Apo? Babini, Mak. Babini. Babini? Rokok se dak tabali diang doh. Babini lo nan kandak. Yo, pati baranti, baranti lah ambo barokok dulu. Yang penting ambo berbini. Eh, iyolah heran urang ko mah. Kacau. Onde mak, onde mak, onde mak. Tolong den amak. Den iyo, den iyo babini. Ajo pi ancak. Den takuik, den takuik, den takuik. Abak erang bagak. Tolong mak, tolong mak, kecekkan ka abak e amak. Oi buyuang anak amak nan gagah, usahlah bakicau. Babini nan takana dek waang. Waang se mangkarasau, babini lo tu. Jo apo, jo apo ka ang agiah makan pajatau. Bapikia, bapikialah waang, baru ang bakicau. Umua den kini 35, Mak. Bilo juo waden ka basandiang duo? Indak ko amak ibo jo waden ko, atau amak nio mancaliak den gilo? Lai den namuah nak mampabinian, asalkan buyuang lai punyo pegangan. Ko iyo oi buyuang sabana sayang, nyampang lai jodoh amak tanyokan. Amak sayang. Iyo, iyo. Jadi juo waden babini. Pono sayang. Unyun, unyun. Sudah pono, amak pulo balaki. Eh, amak. Manga lai, manga lai? Apo nan babaco ko, ha? Babaco manga ko, ha? Tapi ang nio babini. Iyo, awak nak babini, tapi amak jan balaki pulo. Ah, mangarati se lah buyuang. Amak kan jomblo pulo. Eh, tahu lo mami ko jo jomblo. Baa nak tahu den jo ang. Ari nak acok nonton sinetron mah. Amak tu dak jomblo lai doh, tapi amak tu lah jompo. Waang ka babini apo indak? Iyo, Mami. Nah, gitu dong. Onde mak, onde mak, onde mak. Tolong den amak. Den iyo, den iyo babini. Ajo pi ancak. Den takuik, den takuik, den takuik. Abak erang bagak. Tolong mak, tolong mak, kecekkan ka abak e amak. Oi buyuang anak amak nan gagah, usahlah bakicau. Babini nan takana dek waang. Waang se mangkarasau, babini lo tu. Jo apo, jo apo ka ang agiah makan pajatau. Bapikia, bapikialah waang, baru ang bakicau. Umua den kini 35, Mak. Bilo juo waden ka basandiang duo? Indak ko amak ibo jo waden ko, atau amak nio mancaliak den gilo? Lai den namuah nak mampabinian, asalkan buyuang lai punyo pegangan. Ko iyo oi buyuang sabana sayang, nyampang lai jodoh amak tanyokan. Amak sayang. Iyo, iyo. Jadi juo waden babini. Pono sayang. Unyun, unyun. Sudah pono, amak pulo balaki. Eh, amak. Manga lai, manga lai? Jan ka balaki, ka balaki jo nan amak baco. Ambo nan ka babini, amak lo nan ka balaki. Ah, kalau baitu, bialah ado nan mangalah dek waang. Tapi ang jan sampai poligami lo, ndak? Ah, indak, Mak. Kalau surang tu tatap surang. Ah, nyo anak sia yang ka dikandan kini ko? Anak Pak Sapar. Lai tahu, Mak? Pak Sapar tu, nan sasungguihnyo taba tu, ah. Oh, anak si Saparudin. Mantan amak dulu tu mah. Ah, bisuaklah den kandan anaknyo untuak ang. Thank you, Mami. Sem-sem. Samo-samo.